i demà és Afronation. No puc creure que demà me'n vagi a Afronation. No m'ho puc creure. Seis meses después de esa videollamada. Hello. Okay, baby, are you ready? I'm not. You better get ready. Hace demasiado tiempo que no hacemos algo así. O sea, literalmente desde Afropunk, que fue en 2017. Realmente las pelis. Yeah, we were. Las pelis muy inocentes. También Sinceramente tengo que decir que I was in my whole life in Paris. Yeah, me too. And you know, I want to bring the whole life and the whole vibe to Afronation. Like, I'ma be single. I'ma be surrounded by beautiful black people. I'm ready to live my whole summer. Y eso es el Period. periodo. Ah, 223 sale, sí. Supongo que por gastos de 223,88. Regístrate. Save a contact métodos de details. Oh my god. Ay, ay, ay. A ver si me... Y ya está. Y así pasó. Yes. Esto es real. Es que hasta el logo se ve bonito. ¿Sabes lo que te... Ah, espera. Estoy en preguntas frecuentes y dice, when will I receive my festival ticket? Y dice, ticket holders will receive an electronic ticket. This will be emailed to the lead booker closer to the festival start date. Yo solo espero que, mira, desde que he hecho una web soy empática, ¿vale? En plan, estos fallos pasan, tal, esas cosas. Tío, pero si ya venís con tonterías, habrá problemas. Wow, okay. Per fi acabo d'arribar a casa. El viatge de tornada ha sigut una odissea. O sigui, està a la línia del metro tallada. He trigat 1 hora i quart en arribar a casa meva. Són les 11:15. M'he de fer la maleta, m'he de dutxar i m'he de preparar l'esmorzar per demà. I he de sortir de casa a les 5:30 del matí. M'encanta viure al límit. I demà és Afronation. No puc creure que demà me'n vagi a Afronation. I'm so excited. M'entretindré el mínim possible. El meu objectiu és aconseguir fer la maleta en 1 hora. 12:26 he de tenir la maleta feta. Ho aconseguiré. Matins.sí, matins.no. I can only say Slut Summer has begun. Like, I got the cutest belly ever. I'm not gonna give away my feet for free. Just so you know. Bitch shit on my face, I attack that. Juice up, Lil John, I'm finna pack him. When it comes to my bitch, I'm straight active. Dirt ball in the coupe, smoking cat piss. Little bitch, shut the fuck up. Tell your best friend, shut the fuck up. Hey, little bitch, shut the fuck up. Tell your best friend, shut the fuck up. Hey, you know I love it when you talk dirty. Messy, you my orange soda shorty. You act like a little. Finalment estic a l'últim autobús del dia. És
sortit de casa a les 6 del matí per agafar un tren de 7 a 1 amb una parada a Madrid. He hagut de fer un transport super random a Madrid de 40 minuts. He arribat a la 1 a Sevilla, he hagut d'esperar fins les 4:45 per agafar l'autocar que em portava a Faro. L'autocar ha arribat a les 7:30, per tant que hi ha una hora més, perquè hi ha una hora de diferència, així que realment han sigut com les 8:30, així que han sigut com 3 hores i mitja de bus, per ara agafar l'últim fucking bus del dia. Sí. Uau, no puc amb la meva vida. Em queda una hora i mitja de bus i ja ho tindria després de quantes hores de trajecte? Intentaré dormir una mica, a veure què. Acabo d'arribar i no m'ho crec, literalment que tinc ganes de plorar. Ho dic molt seriament. Són les 10 de la nit. Yeah. I'm dead. No, tranqui. Tía, creo que voy a llorar, te lo digo muy en serio. O sea, tú sabes la velocidad para llegar aquí. Question, tell me what you think about me. I buy my own diamonds and I buy my own rings. Only ring your celly when I'm feeling lonely. When it's all over, please get up and leave. Question, tell me how you feel about this. Try to control me, boy, you get dismissed. And I pay my own bills. Always Pero ya, hasta Dios. ¿Tiene sentido beber a qué hora? Es que a mí no me apetece, en plan, como estar hiper mega borracha en una hora de calor, ¿sabes? Same. Un litro de agua, tal, no sé qué. Let's do this, let's cheers. A ver. Un chine. Lo único es que por eso me digo ya tengo que ver. Yo de momento voy a brindar con mi infusión, la verdad. Estoy demasiado dormida. Cheers. Los dos juntos. Para modo. Las dos espaldas. Después de esta videollamada por Zoom.
See everybody watching, this is time to show my chance. This time is on our watch. Money moves, off our shows, different from Virgil I know. I've been down, I've been low, and my mattress on the floor. Baby, you love me, I don't know. Baby, you love me, baby, I love me. This one I got do with it. Me, I don't get time on it. As I cover my face on it. Biggie man, we know the. So when the shit drops, I want to hear each and every female in the building sing with me. If you don't have a dick between your legs, I want to see you. I want to hear you sing. Empty. Everything was going so fucking good, like, why? Anyway, el concert estava sent una passada fins a aquest moment en el que it's really disappointing. That's all I can say. Yep.